Baxolele, kuba abayazi into abayenzayo. Phezulu oku iliso belimpompoza iinyembezi oku kwamanzi encangisa. Umphefumlo ubuxhwalekile, imeko imaxongo kunzinginzingi ndiswele ukuphuma. Imbangi yona ingabaphangi abafike ebomini bam bandihlutha abazali ngenxa yokukhanuka iqhosha eliphezulu. Bawo, baxolele ukuba abayazi into abayenzayo. Kunamhla bandinyamba bendibize ngamagama, bandimfifitsha izithende mxa wambi bahlekisa ngentsokolo yelam ikhaya. Unintsi lwabo lundifamekisa ngelithi ndingumlingani wabo, kodwa ndakusithela bandakhela umkhusane bandibeka amabala. Bawo, baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Bandinika umva wesandla bandivalela amathuba mvanje. Bandibekele kude qelele okwengcaza enegunjana kambe. Ndiziva ndingenaxabiso ndingumahluleki empilweni bawo ndithande kuba okuphambi kwezitho zam kugevezelisa amadolo kundenza ndiwabhale ngqindilili amagama athi ndithathe. Kaloku abenzi bobubi bandihleli emagxeni ndiyimveku kodwa kunjalo makwande. Baxolele inene bawo kuba abayazi kwaphela into abayenzayo. Bamfamekile baphila enyameni baphuthelwa ngumhla ozayo. Abasatyeki nasebubini elo liqhina lezabo iimpazamo. Abasatyeki nasebubini elo liqhina lezabo.